Chigwe na Mbalizi nani kuli ndani? Jeni Yansa. Jeni Yansa. Waononga Jilisango. Nditi Bexi Wagumba. Muzibita. Presidente Bubela Copano, Presidente Wasiko na Malawi, His Excellency Dr. Reto Kabambe, kufika background ya mwenera, Antu Aguno, Antu Ajimwemwe, Antu Asangala, Antu Ameneja Afore Chipani cha UTM, Jito Udare Toka Bambe, Chini Chonsa Lijotenga, Kumanso Atu, MP, Elise Mituka, Wantanjiren Siriza, Osai Wala Sotu, Honorable Hanse Galiati, Shadow Kansala, Kumene Kosotu, Akane Kumene Kotu, Komangani Nyakuti, President Wasiko na Malawi, Dr. Daliso Kabambe, Afrika Sopano, Kuno Tukwa Mwenena, Madara Sopano, President Uchana Meneno, Kumaso, Madam Kabambe, Richard Kabambe, na Wonsari Kuno, Kutapeleka Mwani kwa Simaya Kuno, Kutundu wa Malawi, Kuni Maswara Banji, Kuni Banja Malawi Nose, Malawi Pandero, Malawi Wanda Tibuano, His Excellency, Dr. Daliso Kabambe, Chini Chonsa Choteka, Ife Kuna Kwemwedela, Tuafika Sopano, President Uchana Meneno, President Thomas Obenya, President wa UTM, His Excellency, Dr. Daliso Kabambe, President wa Chibukuko, Tuafika Sopano, Kumasatu, Sadieka, President Kuna Kabambe, Daliso Atu, Jimai Itu, Wafuko la Malawi, Mai Peter Kabambe, Amina Kubela Kuno, Kutanjiren Siriza, Mwene wa Graundi, Maswera Banji, Muni Banji Nose, President Unja Kufika Sopano, Graundi ya Mwenera, Mwene Mwani Kutudu wa Malawi, Wafuko la Malawi, Kutanjiren Kubela Kuno, kufika background ya Mwenera, kupeleka Mwani Kutundu wa Malawi, kuni Mlibanji, Maswala Banji kwa Nsiriza Ntandire Nsiriza Mlibanji, President wa Afrika Sopano, President wa Masobenya, Dr. Daliso Kabambe, Chepekeza cha Malawi cha Afrika, Kuna Kutandire Nsiriza. Yashuda.
Mai Helen Chabunya amene sali kompano komanso mnamiko mkulu kutupani ya UTM Bwana Ikoma amene sali kompano komanso osaiwana Bwana President, takulandirani kuno kwansiriza landirani ulimwangu apesere tutende public of Malawi kama sabagala mawali huku vina kustate house landirani ulimwangu kuno akifaiza watu bwana amine sali kumpano Mako kwatu ameneso ali pamalubano amai ndabambo anyamada ndasuwa Olabo Helen Chabunya ameneso tili na uzumpano Wosaiwala kujipesa Mana kuhimia ndibangu wina Wosaopa yote ina manga Mayasi mituka ameneso ali kumpano amai ndabambo kipagela mamamba Mundilole kawino ndabenda gogo mwenera kudakwere pamalubano ati landirire ndiso gogo manja majifuza Oyamba ndikapeleke ulemu kwenyidera lino kasinyo kulugumwenera komanso ansisa 1 2 bakulu bonse bafumu bonse komanso abizen zonse ngakale azimani zina amenye muna pepa mpano omaliza benebene ndibwere ndi ulemu makamaka kwa president athu Dr. Daliso Kabambe amene muli mwini kuchipani cha UTM komanso mayi akunyumba kwanu mukalandire ulemu ndikapekenso ulemu kwa emwe akuyimira MP kuchipani chimenechi mudalandire nsiriza amene akuyimira kati kansala muwadino ya nsiriza Bwana Kabambe a president atu amene muna pepa mpano kalandirani ulemu komanso ndikapeka ulemu kuchipani chonse sindikafikire kwani yanse koma imvani kuti kuno kwamwenera yani nsiriza wodi mwalandiridwa ndi manja awiri bwana ine oyimira anake alipo koma ndipatsa mawu mawu akunena kuti pamene mwafika malo ano
lakaya kumenadiko kanobasuka kiyankuleni zimene mabwera nazo makamaka chitukuko kudera lino iliniza mbiri zotisowekera ndandire ntsiriza ngakale chikoneka woti kubwera kwanu iwamwenera ndi magrupu onse komanso onse ndi ndalitso konzi dzina lanu komanso matindikabekole onse amene tili mdera lino amene maso athu tikuyang'ana bwanawa yanita apase sapoti komanso tiyeni tigwirane manja okhala ndi bana timtendere pakomo pamudzi pamkwenikweni zipenda wathu tikayamike bwana adambo kulimba nthawi imene mwachoka mnyumba wanu wasala mukuyima madera onse ukawafunda zanyumba zimene pa 16 mulipangire kudera kuno dera ifeyo ngati mamfumu ndikuonyadira ine ngatoyimira malo mwamwenera nake kuno nakuona ndiyelona kulenana lero chanza ampyazi kudalisani kumasa mnyumba wanu ajibile nuso naona lero andikweso kumanja mama kani nditendere chifanya nthawi walisonganawu siwanga ndi wanu ine pakulandirani ndima amene nalumidwa ndilekeze pamwe pa bwana ambuye akudaliseni anthu na amenewa mafumu na amenewa alankhuleni mfundo zachitukuko zimene 16 zachitsogolo mukachitire ndima amenewa ndikutisima kwambiri ine dokota D. Kabambe ziwa ife ndi nani? Ndikakuzola choke asachoke. Ndikakuzola choke asachoke nani? One. DK one. Ibebelele. pamwene ya ground ineyo
kunyaliyani wabili bwana chifanya fika mamaloano komanso anthu amene mukuti ulindilere kuti anthu amene mukuwaona apapawo awawa ukavotera inuyo bwana baibulo likunena kuti wena ndi baibulo likunena kuti chigamba chimene chili chakalekale nkumalenga chigamba cha nyuwani kuchipatika pa chigamba chakalekale ale amene ukavala amagonyosoka chiko linoli yasa zigamba zokhazokha esilingatenge chigamba ikatenga chigamba chakalezo tichiyeso patike pa chigamba pamene chikuyenera kuti dziko lino likhale la nyuwani president iso akhale wachani kodi inu mene munayambisa muli pati pa state revolution bwana state revolution ndi imene kuyambira ulendo uno ndi chifukwa chakati kunena kuti dziko lino likuyambaso mwatsopano ikuyenera kuti lilanga inu bwana mukhale mtsogoleri wa dziko lino bwana anafunda wachiteza amene amakalowa muda wachiteza amakhala wanifala dziko lino lili kuyenda pano ndi muda wachiteze amene akuganiza zonse muda wachiteze ndi amene akuganiza zokavoteranso zimene tili nazo mbuyo ngono kuti tizipita chitsogolo kusonyeza kuti munthu amene wetu wanifala akufuna kuti mpingo wandale mpingo lula iwakuma kumana nawo inu nokha bwana ndi amene mupulumutsa malawi awo mpingo zimene kumana nazo ino amene wabwana ndikuthokozeni bwana chifukwa chakuziye pashamani zimene mumatakupanikiza madisiti abanachizimai kupano kudziwa kale uli chilozi achizimai tikwiriza chilo jenda tukutokozeni nonse podidikirira kuchokera kummawa mpaka na nthawi achinyamata ndifakusambezi amayi akuyankhula ize kale atakulangelani mfundo za president ndendangomenya kuti tike muzikoti popo tike dedetikale ize atapele fundo abwana ine zambiri ndilibe zoyankhula chifukwa tichi anga adakasula zonse fundo yagona kwambiri kunoko imene afumu andituma ikhali ya njala chaka chino kuli njala yachigoneni kuchigone chaka chatha kunali njala chaka chino chachiziwikiretu kuti pofika pano kalifumba lachimanga ili kale pa 75,000 kwacha Novemba, Oktoba, zikufikirapo basi. Unaona hii ya bwana ni kulimene ni kusunga Lilongwe. Hata uno wanziza na makanyo tauni. Tauni ya Lilongwe mama kuli atopia chito. Ataka nena ataka wawa. Atoli bila chito hawa osaba kutoka kwa mamewao siku sita yai.
tinagwirizana kuti kuli Malawi akhale wabwino watsopano. Kuona ngati mwana inuyo mutilamula kuchokera pa 16 September pano. Zinthu zikufunika injiniya wa ikonomi. Mavuto ali ku Malawi panopa nkhani yakhona kwambiri ndi nkhani ya chuma. Abale anga panopa ndili pa kampeni zipani ndikusakasaka mavoti. Koma kusiyana ndi zaka za mbuyo panopa pozati kuti chimanga chachipa pena pali konse chikuyesera. Kuti mafuta imene pali pamene kupezeka. Boma lokhozekera kuti kufuna kupitiriza ntchito imakhozeka mafailo pena pali konse. Ngati ndikupanika kulongosola nthawi yokuza ntchito ndakutazana kusasotwalira nyamana. Akomeleze kuti zinthu zavuta. Kale kukakhala boma lolamula ngati Malemu Pingo anakangobwera pano kuzakona kuti ntchito za manjanga zili chilombo. Ndomatori munthu amene yafuna pitirize pilachani ntchito. Koma zili chaka chino boma luli kulipulatu ngati kasala. Ntchito chifukwa tinalonjeza sana kwanitse abale akakuti khulira kuti ndi chaka chokha chimodzi 2019-2020 imene ifa UDM tinalonjeza kuti federeza wa AIP muzagula mtengo wa 4,000 ndenjira tulake. Ndi chaka chokhacho zimene zinatheka Saulos akwauzira zochita anangodibonyefe pambali chilichonse chinasokonekera. Emwana kuona makola yakawa osewawa ulikulu lanthu pambuyo pawo. Kuno kwatsiriza kuli anthu ochokera kusanje mpaka Lochitipa mafumu awo akutisunga. Aliyense akamatsanzika ku nyumbako anthu amakhala ndi chiyembekezo kuti azitumiza kanga ndibe kutiko kumudzi. Koma pano pasizi kutheka bwana. Ola ndimatheka kumoni kafederezako kakungofera mthumba. Chilungamo tukumepeni kuti ndakalimbira kalitima bwana Mulungu salakwitsa ulendo huu tukafika. Mona bwana wanga ndimu ya azimaya awawa tufuna ndikututseni pano mashado angawa ndazimayo ndi tukuyapita UDM ndi Malemu analipo uthamangisa mafailo azimaya. Anakuia chifanya kiangawa kulipa silizilolale sisi Duseni na kwa yamba bwana Honorable Hase Kaliati Sako mwana joko yale Amelewa di mashini ditu Ona kurito ni gusu Kimandalia wapili Zimaye utachido Zimaye waone mwake makumu wakomegezagale Zimai wansangalalagana meneyu imani boga wanananonu kutuseli pangoli weke dimagimami komaguno mumuti mukabaka jonga musikanena kuti balifa shadwe na tete chabwino chabwino wanabaso ndindashado watu kuno kuwagina ya kumufiu komabalina imapano ose mumoda zikopano bwana wanapira katukani na hasa mutu kuyudile kutu kakaka jongo majojongo kumwedelera mkobe yosangalatsa sikana osalala nyama noyera bwino akuli kubusa Malemu Saulos chiliba azimanga tata beti ino nakudalira mutipule background nose ba 16 September Mulungu sala kwisa omalage tibili tukatenga mafaili ziko mwapili kana bwana hadi akulile na MP atu tukuponena MP fake bakolinu yu atipula gale amaya wawa
kupikisana ndazi bambo kunogo omazimbayi obata mata utibani kwatu timangota amene wawa osaopa osatopa osafoka amayi Elsie Mitunga. Amari Bridget Kabambe. Mulemu wa Vice President. Siga nota manga. Oda katana. Mai Helen Chagunya. Mulemu wa Brose. Amini mwatokera ku neki. Komanso saiwala kusende committee. Inuyo regional governor. Honorable Rashid Piri. Komanso Amari Emily India. Nibago midiani. District governors Maiga Mpasa Zibai wina sota makatamanga Omanso Gulemu Abosijwe se governor and comedian Magomini Olsi Ama Iliaba Omanso Imaji Nyamada Zilipoe Inaya kulilo mweneza babana Kulianga ni 2 minutes Oma mafika buno Nibosijwe ziyanga Nijida 2 minutes So kanoni weni design ya boza onwerera kuti muzasangalala kuti Shadow Elsie Mitunga wasanduka chani MP ndikwanira pang'ono 2 minutes ya pang'ono bana fundo zana twamvesa dini ine ndili bano kanya kuna fundo zimenezo sikuye chino kuno koma bantima banga dauza kale anthu yawa ntandiyetsiriza kulibe sakona skulu yako bwana tibwerese sakona skulu yako Chibadala kule health center. Haya kufikia kwa kweli asimama kule hapo kuboto. Kuna kule hapana mkaru wa mbongo. Tuno kubezeke health center. Mise umaiwa na makisaba. Deputy Tingangoti 16 September 17 in mkaru wa mboma. Ile mkaru wa mboma. Jose UDM mboma. Zose zikaenda. Inaenda baba na district governor. Abune na kuni Bible na jagu Ileso nile kuti Bible manena kuti mawa malenga ile MP wa mashini wewe kulegeza President of the Republic Elsie Mitunga MP Tangile sisa kusijuliza Kuli munatenga mpaka kuli muzera atu anadigira sana toki abila maja hapo yansu usanye za kuli milogo yote ya mfamu atu ama chibone kani ya ile atu ama kubonda usanye sana hape amene tukubila kuti yote tunandu wa jokone right Abu sana vipi bosho nikafika pamene kwenye hapa zena basi mama nene nayo Ikadi Elsie ilikuwa ni Mitunga Elsie Semu kukweza maya nyenye bano Elsie MP watu kufika kwa 16 September bwana soka nono ndiwanu kwa manene mukonera kuno watu wansiriza ndi makaba ndunda bomba mavuta amene makumana nawo kunogo ikimozi kumudzi ife kunogo chili kuko ndi drama zimene funika kuti
agwire ntchito kunoku mabate kake akuzoloka pitirira akutiko akumuzi chifukwa anthu onsewo ali pano akuyang'aniranso atali kutiko kumuzi kuja anthu amasakasaka kunoko ndalama kuti azindukiza chokudya kutiko kumuziko ndena anthu oyambirira kuaganizira tikamapanga ndondomeko yathu yakoma ikamakafika 16 September akhale anthu agwira ntchito mtawuni akuthamangathamangawa chifukwa ndifeyo amene timatumiza fetereza kutiko kumudzi ndifeyo timanga kutiko kumudzi UDF sokolatu ndawa wano ndifuna ndadzusa bwana ndiyankhulezi ndikamba 1-1 mudzi wa kalezi ndikamba 1-1 mudzi wa kalezi koma mafana alukushapu nangomanya ndiso ndi DK Boboy chakuti tatolidi background pano DK zili bwino 1-1-1 mituka ndi 1 mituka ndi 1 Hansen ndi 1 Hansen ndi 1 Abila ndi 1 Abila ndi 1 Helen ndi 1 Helen ndi 1 Vice President yathu achikawo chapakati ulemu wano ndipereke ulemu kwa advisor ya ofisi wa president wanauma muli pano ulemu wano ndipereke ulemu kwa regional governor director amaya director Nyamata muli pano ndikonse ako regional ulemu wano ndipereke ulemu kwa district governor komanso makomiti watu wonse ako constituency ni makomiti watu wonse ndipereke ulemu kwa shadow MP atu ulemu wanu wa imituka ndipereke ulemu kwa shadow councilors atu wonse awili muli pano ulemu wanu ndipereke ulemu kwa Nyamata wonse moralo muli pano ndipereke ulemu kwa mai wonse muli pano amabo na mai moni nonse muli manji mu 2020 achakwera kupanga kampeni amanena kuti tsitsi yakatatu akakhala president ndiyangati tsiwana yakatatu mu 2020 achakwera kupanga kampeni amauza Nyamata zakupatsani 1 million jobs walembedwa ntchito ndachakwera apa naye
kupanga kampeni ananena kuti Federeza atakala 4,000 kanthu nkake. Ndani wapula Federeza ndi kanthu nkake? Mu 2020 achakwera kupanga kampeni adauza na mabizinesi adzapeza ngongoleza nifi. Wapeza ngongoleza nifi apa ndani? Mu 2020 achakwera auza Malawi kuna kuti mitengo ya zinthu idzatsika. Yatsika malo otsika mitengo yakwera zona. Ndikachula chinthu mundiuze ngati chatsika mtengo, munene kuti chatsika. Koma ngati chakwera mtengo muyambe kuti chakwera. Tamvana? Mukule kwambiri tamvana? Ndiyambe chimanga chakudya chovala chokwera chilichonse amabwera kudzatinamiza zosiyana-siyana. Akangosakira pampando zawo ndikansoya saka zonseza Malawi inavutika kuvotera makodimeni. Anthu amene abwera kudzatinamiza nthawi ya kampeni atikakuwavotera asowa. Mu 2020 ife timati pano tikuvotera abusa. Mwina ulendo uno abusa satinamiza iya. Abusa kupanga natale na usi. Yene kuona panga kwandu andale. Andale akamabwera. Tikamavotera amatisiya amene tililimu. Zikamata zaka 5 timakhala chili chimodzimodzi. Kuno kwako kwamwenera kumtambe ndi kumsereza kumangokhala chimodzimodzi. Nyumba zake ndizomwezo, mavuto ake ndi omwewo. Koma iwowo mukaona tikasaka pampando mukangopita kanthawi kochepa alemera kwambiri chifukwa cha katangale. Kwambiri mukapeza palandale ukauka analemera masuku pa mitu yathu. Ife mmene tili masima kukhala chimodzimodzi pamene iwo akulemera kwambiri ndi katangale. Chotero ulituno tikavotere mwanzeru. Achakwera tisavotere yayi. Achakwera tisavotere yayi. Achakwera tinavotera toka mu 2020. Lero achakwera tikaphunzitsawo tachongere. Tikaphunzitse malikisiteni kwa 10. Kona achakwera amene agwirira ntchito. Tapatsa 10 kwa 10. Tapatsa 5 kwa 10. Tapatsa 5 achakwera. Tapatsa 5 achakwera. Yero mukakapota mtu wa zero. Mukakapota mtu wa dada. Mukakapota wa zero. Chotero tikavote mwanzeru. Tisavotera titsogolera amene alepera ntchito. Lero dziko la Malawi ndi dziko losaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. Amalawi 7 mwa Malawi 10 aliwonse ngosauka kwambiri. Amalawi 9 mwa Malawi 10 aliwonse ali pa ulova wadzaoneni. Amalawi 9 mwa Malawi 10 aliwonse nyumba zawo zibe magetsi, zibe madzi ukhondo. Amalawi 6 mwa Malawi 10 aliwonse chaka ndi chaka masowa zakudya. Misewu yathu yosaoneka bwino, zipatala zili mutali kumonso zosakhala bwino, masikulu ali mutali kumonso zosakhala bwino. Dziko lathu ndilosatokoka, koma chonsecho takati kutswanga zitsogoleri zaka zonsezi
azitsogolera amenewa amango yang'ana zaiwo ndiyanawo basi ife samalira madera ulendo uno tikagone mwanzeru tisagolera azitsogolera amene alephera mbuyo monsemu kumusinda mtandire nensereza akhale malo abwino tisagolera amenewo tikagone mwanzeru. Ndikuuze zifukwa ziwiri zoti mukagone mwanzeru. Chifukwa choyamba nchonena kuti mu 2020 thumba la chimanga linali 6,000 kwacha, lero thumba la chimanga lili 75,000 kwacha. Tikagoneranso achakwera pa mpando thumba la chimanga muzaka 5 likwelali likwana 500,000 kwacha. Adakwendani mugakone mwanzeru. Federeza mu 2020 thumba la Federeza linali 18,000 kwacha, lero thumba la Federeza lafika 175,000 kwacha. Tikagoneranso achakwera pa mpando muzaka 5 zikweraso thumba la Federeza lifika 500,000 kwacha. Akakulendani thumba la Federeza. Tikagone mwanzeru, tikapanda kuvota mwanzeru abale athu ena amalira kutsogoloku awukatika kula Federeza awukatika kula chaboja. Tikagone mwanzeru mina chakwera mapaka kampeni kumauza anyamata kuti anyamata zapeza ntchito anyamata akhamasakasaka ntchito kwa saka 5. Tikagoneranso achakwera pa mpando anyamatawa asakasaka ntchito kwa saka zina 5 pamodzi 10. Muwazunzitsa anyamatawa ena azimangerera ena amateniki. Mukagone mwanzeru. Tisakagone mwanjibwanabwana iyayi, tisakagone fotasowera iyayi, tikagone mwanzeru. Chotero mukaponere UTM. UTM simuna wayesepo iyayi, ena wamwayesa mwabona zolephera zawo amene musaponereso iyayi. Ulendo uno muponere UTM. Ena wabwera kanda UTF kanda ITBP kanda MCP abwera mpesa mtandira ndirimu akupesa mtandira mena lirimu amusiyanso mena lirimu anatipesa mwatu limene ulirimu anatisiyanso mena lirimu anatipesa paulova anatisiya paulova anatipesa kufasa njala anatisiyanso kufasa njala anatipesa kufasa bizinesi anatisiyanso kufasa bizinesi amenewo tisaponereso iyayi ndiwolephera. Chonero tikaponere UTM. Ndikuwuzeni zifukwa zinayi zoti mukaponere UTM. Chifukwa choyamba ifa UTM tikalowa mboma tidzakonzanso chuma cha dziko lino ndi ndalama ya Malawi ibwererenso ngati kale. Ine ndine dokotala, udokotala wa ine sikuti mwadwalitse ndikuchiritseni iyayi kapena kuti muli zotupa m'mimba ndiye ndikuchekeni ndichotse zotupazo ndikonzekonze mimba mo ndikusokeni iyayi. Umene usi udokotala wa ine iyayi. Udokotala wa ine ndiwaza chuma. Chuma cha dziko chikasokonekera, ndalama ya dziko ikapenga ikasokonekera, udokotala wa ine umaonekera pamenepo kuti nditenge ndalamayo. Ndalama ya dziko imene yapengayo nding'ambe pakati ndichotseko mafinya onse mudalamamo ndikonzekonze ndalamayo ndisokesoke ibwererenso mphamvu ngati kale. Umene udokotala wa ine Amalawi anzanga kuno kumtandire kwa Ntsiriza. Mavuto amene Malawi tikukumana nawo ndionera kuti atsogoleri amene takhala nawo pakatipa akamakwetsa mphamvu ya ndalama zakwacha, akamapanga evaluation
timalakati mwankula 25% devolution wamangai mwalakwitsa 44% devolution wamangai mwalakwitsa chifukwa chakukwetsa kwakwacha ndichifukwa chake Federeza lero wafika 175,000 kwacha kuchokera pa 18,000 kwacha. Ndikuuze nisa bale anga nsanga munawi ya malemu angwazi ndalama mawi kwacha inali ya mphamvu wani kwacha timagulira $1 munawi imene icha wani kwacha togulira $1 thuma la Federeza linali 6 kwacha nthawi imeneyo. Lero Federeza pa world market ali pa $30 ikanakhala kuli ndalama ya kwacha idakali ya mphamvu lero wani kwacha ikozi $1 bwenzi Federeza ali 30 kwacha koma chifukwa katu kwetsa ndalama chemali kwacha lero yafika 5,000 kwacha to $1 pa black market ndichifukwa chake Federeza wafika 175,000 kwacha ndichifukwa chake chilichonse chilakwera mtengo ndichifukwa chake makampani onse anatseka makampani awo chifukwa kukanika kupanga phindu chifukwa ndalama ya mawi kwacha inatha mphamvu. Chotero ifa UTM tikalowa mboma ndipo ndi chipani chokhacho cha UTM chimene chikalowa mboma chikufuna kudzakonzanso ndalama mawi kwacha ibwerere mphamvu ngati kale. Tikapanda zimenezo ndiye kuti Federeza mtengo udzatsika sudzadutsa 50,000 kwacha iyayi. Chuma cha dziko lino ndalama ya mawi kwacha ipasaso mphamvu ndiye kuti sopo mtengo udzatsika tizayambiranso kusamba. Ndalama ya kwacha ikakhalanso ndi mphamvu shuga mtengo udzatsika bredi mtengo udzatsika mkaka mtengo udzatsika tizayambanso kumadziwa mkaka. Ku Zambia ni kwacha itapenda anachotsa maziwa awiri kuipatsa mphamvu Zambia ni kwacha. Ku Kenya ni shilingi itapenda ngati minapengera toyi anachotsa maziwa awiri kuipatsa mphamvu ndalama ku Kenya. Lero maikonomi zawo adakonza ife lero kumali kuno mukatenga 50 kwacha it's useless money mukatenga 100 kwacha njachabechabe olo 500 kwacha kukwerapo palibe atatoyi chifukwa mlagulire chilichonse. Ndalama yathu inatha mphamvu pachifukwa chakuti ndalama yatha mphamvu anthu onse ogwira ntchito masale awo nochepa kwambiri pamene zinthu zinakwera mtengo moyo kulima kwawa alimi onse akulira Federeza akwera kwambiri moyo kulima ukatika kupanga ulimi amabizinesi zinthu zonse zakwera kwambiri chifukwa ndalama yathu idagwa kwambiri zotsatira zake mabizinesi awonso nawo agwa alowa pansi. Chotero ntchito yofunikira ku Malawi kwambiri lero ndiyofunika kukonza chuma cha dziko lino kubwezeretsanso mphamvu ku ndalama ya Malawi kwacha. Tikapanda zimenezo ndiye kuti mitengo yonse ya zinthu idzatsika. Mitengo ya zinthu ikatsika umoyo udzayamba kufewerapo chifukwa masala amene akupandira anthu lero adzayamba kupanga kugwira ntchito. They will make sense chifukwa pano sizikutheka zinthu zakwera kwambiri komanso zinthu zikatsika mtengo amabizinesi nawonso akaona pa mitengo yabwino mabizinesi awo ayambanso kuyenda bwino. Chachewere ifa UTM tikalowa mboma tidzakonzanso ntchito za mafakitare kuno ku Malawi pamene malemu angwazi ankatenga Lilongwe ikhale paphata kwa dziko lino adayisanga Lilongwe pa zifukwa ziwiri. Chifukwa choyamba amafuna Lilongwe ikhale capital city ya Malawi chifukwa ndi paphata kwa dziko lino. Chachiwiri malemu angamuso angafuna kuti kuno ku Lilongwe kukhale mafakitare akuti azipanga zosiyana
zimene Amalawi timazifuna. Ife timafuna zovala. Mbuyo mudayakamuso kunali David White and Sons imene apanga zovala. Timafunika sabato. Mbuyo kunali Bata Shoes inapanga sabato. Kunali imetafunika mafuta, malotion, masopo, ndizo zola. Na imeneyo kunali Unilever imene imapanga zonsezi ndikumagwiritsa ntchito. Koma mene ndalama yathu yakwacha yakhala ikukula ndali pakatipa zapangitsa mabizinesi onsewa, makampani onsewa atseketseke makampani yawo muno Malawi. Chotero anthu akuntandire ndi kuntsiriza amayenera azikagwira ntchito ku makampani amenewa. Koma chifukwa makampani amenewa adatseka, lero kulibenso lero chilichonse tikuyitanitsa kunja, kandi masopo, kandi mafuta, kandi malotion, kandi zovala, chilichonse tikuyitanitsa kunja. Ndi chifukwa chake Kanengo adatheratu makampani wonse Kanengo adatseka kolebe. Ndi chifukwa chake nyamatacho amapita amangokhala ndi masatifiketi kumakasakasaka ntchito sizikupezeka. Lero anyamata angoyendayenda mwantsiriza ndi mtandire, ngakhale tinganene kuti anyamata angokhalira kusula ponya, angokhalira kumamowa, koma nanga amatana anyamatawa chifukwa makampani onse adatseka. Palibe chotiwanga chete mabizinesi kulibe ngongole angawapatse, mabizinesi onse akugwazo sizikuyenda. Kodi ngati makampani akuluakulu, mabizinesi akuluakulu agwa, nanga mabizinesi ang'onoang'ono angapange survive bwanji? Chuma chathu chatsumi chasokonekera, ndalama yathu yagweratu, zonsezi zapangitsa kuti Amalawi akhale pa ululu waukulu, Amalawi akulera. Chotero ife UTM tikalowa mboma ntchito yathu ya namba 1 ndi yayikulu, tikonzenso chuma cha dziko lino ndi ndalama dziko lino ibwerere kwani mphamvu ngati kale. Tikapanda zimenezi cha mitengo ya zinthu zonse itsika kukhala yokhazikika, forex izipezeka, interest ngongole, ndalama za ngongole zimapezeka, zikalera mabizinesi umoyo uyambiranso kuyenda bwino. Chachiwiri, mafactory tikunenawa abwererenso natsekule, tikakonza chumachi mafactory acha akwanitsa kubwerera bwinobwino. Tidzayikanso tumapadera 500 billion kwacha yolimbikitsa mafactories, makampani zosiyanasiyana ang'ono okulirapo ndi akulu amene atsekule makampani osiyanasiyana. Zinthu zonse lero tikuyitanitsa ku Tanzania, tikuyitanitsa ku Zambia, tikuyitanitsa ku UK, tikuyitanitsa ku Washington. Zinthu zonse zija tiyambenso kupanga dziko la Malawi. Tikapanga zimenezo tikwaniritsa masomphenya angwazi kuti kukhale mtandire, kukhale mtsiriza kumene anthu angamakagwire ntchito kumafakitali, kumakampani, kumalandira masalari abwino. Makampani amene akabwereranso ndiye kuti anthu moyo wa anthu akumtandire ndi mtsiriza kukhala wabwino. Chotero ndife tokha UTM amene tikwalonjeza Malawi kuti manifesto yathu tikonzanso chuma cha dziko lino ndi kubwezera ndalama ya Malawi kwacha ikhale ndi mphamvu. Cholinga mafakitali abwerere. Ndife tokha UTM tikudzakazikitsa mafakitali opanga zilizonse tikuyitanitsa kunja lero. Cholinga anthu akumtandire ndi kumtsiriza apeze ntchito, anyamata ndasungwa na dziko la Malawi apeze ntchito. Chachitatu UTM tidzayika mtunda wapadera 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Tikudziwa kuti kukasiya kuli mgodi wabwino, kumalingunde kuli mgodi wabwino, ndi thumba limene la 500 billion kwacha tidzatsekula migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira. Pakatipa atsogoleri athu akhala kumagodikirira azungu abwera atsekule migodi imene ija. Ife UTM sitidikirira azungu iyayi, tikuyika fandi yapadera, thumba lapadera, titsekule tokha migodi mmene anatitukulirira anthu aku South Africa, anthu aku Botswana, ku Namibia. Ifenso
tukulatoka Malawi poika chuma limeneli tichekwe mikodi 10 musaka 5 kusambirira ndi mikodi imeneyi anyamata 5 million anapeza ntchito ku mikodi imeneyi ndiye mamo tazipita kuchoni pakutachira mikodi ya kuchoni apeza ntchito mikodi ya dziko lomwe lino chotero tikagone mwanzeru tisakagonere mwachizolowezi yayo tisagonera ndamiralepera mbuyo amene apangitsa moyo kwawo wa ku Malawi tikagonere UTM ikonze chuma cha dziko lino pa nkhani za ulimi ife pambali potsitsatengo apetereza osalusa 50,000 kwacha tizayambiranso petereza sabuze program tikapanga ndi amalemu tikatezalimbikitsenso ulimi wa nterera zizalima kawiri kapena katatu kwa chaka tikatero ngokwe zitatiombe malemu apima mtalika zitsawereranso tikatero tizayamba kudya katatu Joseleza ifaite mkalamboma titaiga 100 billion kwacha kumakonsolo dziko lino cholinga choti makonsolo akonzere misewu ya madera akonzere nkhani za madzi akonzere nkhani za zipatala akonzere nkhani za masukulu akonzere nkhani za misika akonzere nkhani za magetsi chotero kuno kuntangire ndi kumtsiriza ndi ndalama imene 100 billion kwacha chaka ndi chaka konyopita kuti omwe kanso ali omwe kanso adza kukonza kuno kudzakhale kwabwino chotero tikagonere UTM mulungu amawa tikagonera UTM dziko lathu chaka kulikonza ndi chuma chake tipite patsogolo mwabwino tikagonere UTM tikapanda kugona mwanzeru sisisanakwina mizake koma tikagonere UTM tikapitinde bwino kupita chitsogolo Bora.